Joepai dia, joepai da. Joepai dia, joepai da. Joepai dia, joepai da. Joepai dia da. Aha. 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 Hey. Joepai dia, joepai da. Joepai dia, joepai da. Joepai. Joepai da. Joepai dia da. Aha. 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 Hey! Joepai dia, joepai da. Joepai dia, joepai da. Joepai dia, joepai da. Joepai dia da. Aha. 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 Hey. Hey. Joepai dia. Joepai da. Joepai dia. Joepai da. Joepai da. Joepai dia da. Da. Aha. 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 Hey. Joepai dia. Joepai da. Joepai da. Joepai dia. Joepai da. Joepai dia da. Da. Aha. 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 Hey. Joepai dia. Joepai da. Joepai da. Joepai dia. Joepai da. Joepai da. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Dobro je bilo. Super, zdaj pa dobita. Kaj pa bo ta dobla? Bombončka. Kaj bomo dobla, Pavle, bombončka? Hop. Hop. Kaj pa dedi? Dedi Marjano, nič ne zdal. Opa. Dedi Marjan. Dobre. Good. Ja? Halo, malo pomahajte se, babice. Pomahajmo, babice, mami. Baba.